San Mateo Kapitulo 28. Kalpasan ti aldaw panaginana, idi pumarbangon iti umuna nga aldaw ti lawas, napan kinita ni Maria Magdalena ken ti sabali a Maria ti nakaitaniman ni Jesus. Pagamuan, naggingined iti napiksa, bimaba ti maysa nga anghel ti Apo manipud langit. Tinulid na ti bato a naisira iti tanem sana nagtugawan. Makapurar akas lakimat ti langana, ken nakapudpudaw ti pagananay na. Nagtigirger dagiti guardia, gapu iti butengda ket kasla natay ti langada. Nagsao ti anghel kadagiti babae. Di kay agbuteng. Kinunana, Amok asapsapolon yun ni Jesus ana ilansa iti cross. Awan dito yen. Nagungaren kas iti kinunana. Umayo kitaen ti lugar a nagidaan na. Kalpasan na, kay ipakaamu adagos kadagiti adalan na a nagungaren. Umununan to ngemda kayo amapan ijay Galilea. Makita yon to sa jay. Tandaanan niyo daytoy imbagak kada kayo. nagdardarasda a pimanaw iti tanem, nupay si bubutengda, napmuanda iti rago, ket nagtartarayda anapan nang ipakaammo iti damag kadagiti adalan na. Pagamuan, sinabat ida ni Jesus, ket kinablaawan na ida. Immasidegdakin kuana ket inarakop da, dagiti saka na sada nagdaydayaw kin kuana. Di kay agbuteng. Kinuna ni Jesus, Inkay ibaga kadagiti kakabsat ko. Amapanda iti Galilea, ket makita dakto sa jay. kabayatan na idi nakapanawon dagiti babae, napan iti syudad ti sumagmamano kadagiti soldado a nagguardia iti tanem, ket impadamag da kadagiti panguluen a papadi ti amin na napasamak, nakiuman dagiti panguluen a papadi kadagiti panglakayen. Kalpasan ti panagtutulag da, inikenda dagiti soldado iti adu a kwarta sada imbilin. Ibagayo kadagiti tattao nga imay dagiti adalan na itirabii ket tinakaw da ti bangkay na idi matmatur kayo. Lumaamuan dayto iti gobernador, dakamto ti makisarita ken kuana tapno awan ti pakaanuan nyo. Iti kasta, innala dagiti guardia ti kwarta, ket inaramid da tinaibaga nga aramiden da. Daytoy ti damag a nagwaras kadagiti Hudyo agpapan kadagitoy nga aldaw. Napan dagiti sangapulo ket maysa nga adalan iti bantay ijay Galilea nga imbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayo da kinkuana. Numumpay nagdua-dua ti sumagmamano kadakwada, immasideg na Jesus ket kinunana. Naitad kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. Inkay ngarod kadagiti amin at tao iti amin a lugar. Ket pagbalin ninyo ida nga adala. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ken isuruyo ida nga agtungpal kadagiti amin nga inbilin ko kada kayo. Laglagipan nyo, nga addak tungag nga nayon kada kayo. Agingga iti panungpalan ti lubong.